Международный день родного языка учрежден решением 30-й сессии Генеральной конференции ЮНЕСКО в ноябре 1999 года и отмечается 21 февраля с 2000 года ежегодно с целью защиты языкового и культурного многообразия. По оценкам ЮНЕСКО, половина из 6000 языков мира находятся под угрозой исчезновения. В 2009 году ЮНЕСКО признали 136 языков на территории Российской Федерации, находящимися под угрозой исчезновения. И наш родной башкирский язык тоже входит в число исчезающих языков и внесен в Красную книгу исчезающих языков. Поэтому мы должны сохранить наш язык, и от нас зависит сохранение нашего родного языка. Рус түгелмен, ләкин россиян мин, Совет ватанының улымын, ниндәй яҡты бейеклектәренә бөгөн күтәреләм йәшәү юлының. Күңелемдә минең сыуағы, күҙҙәремдә ҡояш нурҙары, йөрәгемдә мең йыл тотҡонлоҡто үтеп сыҡҡан өмөт йырҙары. Ерҙә нисек мин ныҡ баҫып торам, ниндәй иркен алам һулышты. Шуларҙың бит барыһы өсөн дә, рус туғаным, һиңә бурыслы. Һин тәм бирҙең минең икмәгемә, һин тат бирҙең эскән һыуҙарға. Ер йөҙөндә күпме халыҡтар йәшәй, туған иттең мине шуларға. Рус түгелмен, ләкин россиянин мин. Россиянин мин, ниндәй ғорурлыҡ. Ун яҙмышым миңә кәрәк түгел, бер яҙмышым торорлоҡ. Рус түгелмен, ләкин россиян мин. Россиямдың һыуын эскәнмен. Сағылдарҙа иман нисек үҫһә, мин был ерҙә шулай үҫкәнмен. Хаҡлымындыр тимен үҙемде әгәр, сағыл имәненә оҡшатһам, тамырҙарым бит дүрт быуат элек Мәскәү менән барып тоташҡан. Замандар бик хәтәр мәлдә Мәскәү, дуҫлыҡ ауазымды ишеткән һәм рус халҡы минең яҙмышымды үҙ яҙмышына иш иткән. Рус түгелмен, ләкин россиян мин. Россиян мин, ниндәй ғорурлыҡ. Биш ғүмерем миңә кәрәк түгел, бер яҙмышым шуға торорлоҡ. Рус һәм башҡорт юлда һәр саҡ юлдаш, табындаштар, оло байрамда. Яуҙа яуҙаш, дандаш һәм ҡәберҙәш, изге һуғыш үткән майҙанда. Салауаттың утлы ирендәре Пугачевты үпкән сағында. Беләм миңә мөхәббәтең артҡан, рус туғаным һинең ҡаныңда. Рус түгелмен, ләкин россиян мин, Совет ватанының улымын. Ниндәй яҡты бейеклектәренә бөгөн күтәреләм йәшәү юлының. Күңелемдә минең сыуағы, күҙҙәремдә ҡояш нурҙары, йөрәгемдә мең йыл тотҡонлоҡто үтеп сыҡҡан өмөт йырҙары. Ерҙә нисек мин ныҡ баҫып торам, ниндәй иркен алам һулышты. Шуларҙан бит мин бөтәһе өсөн, рус туғаным, һиңә бурыслы. Һин тәм бирҙең минең икмәгемә, һин тат бирҙең эскән һыуҙарға. Ер йөҙөндә күпме халыҡтар йәшәй, тыуған иттең мине шуларға.